Bonsoir. Je suis très heureuse de vous retrouver. La dernière séance, c'était en juin, pour la grande équipée sauvage des poétesses. Et depuis l'été, l'automne, la vie a été assez tempétueuse, je dois vous avouer. Et je suis ravie d'être là, dans cette maison, qui ce soir... c'est plutôt une forme de grand navire de lumière, un navire qui traverse la tempête. Et je voulais vous dire ce soir, ici, on est bien. On est bien. On peut partir. On peut voyager. J'ai toujours l'âme voyageuse. Et partir à la rencontre de l'ailleurs, de soi, ça demande du courage et ça demande de l'écoute. Ça demande des espaces amis. Et ce soir, on est bien ici, je vous le redis. Il y a beaucoup de voix amies qui parfois réussissent à dire ce qui reste coincé à l'intérieur. Est-ce que vous savez qu'il y a une pièce de bois à l'intérieur des instruments à cordes? Vous le savez sans doute, moi je l'ai appris il n'y a pas si longtemps. À l'intérieur des instruments à cordes, on appelle ça l'âme. C'est la petite pièce de bois qui vibre. Et il y a une voix qui parle particulièrement à mon cœur, c'est la voix du violoncelle. Alors, ici, on va pouvoir fermer les yeux. On va fermer les yeux pour voir parce que quand j'étais jeune fille, adolescente, je crois, j'ai fermé les yeux et le poème s'est levé. Je crois que c'était à Paris, il y a presque 15 ans. C'est la première fois que j'ai entendu les mots du poète, ceux qui parlaient de l'infiniment proche, du contre-ciel, du battement du monde, des mots qui disaient que le désespoir n'existe pas et que le grand jeu de la vie ne se joue qu'une seule fois et de toutes ses forces. C'était donc il y a 15 ans et j'ai entendu ces mots briller comme des lucioles dans la nuit noire. Et c'est vrai, je vous l'ai dit, il y a eu des tempêtes. Et je me sens un peu, vous voyez, comme au tout début du grand poème de Dante, au milieu du chemin de notre vie. Je me retrouvais par une forêt obscure car la voie droite était perdue. Alors on dit que la poésie sauvera le monde. Alors je dis, écoutons le poète, avec lui ensemble. Pénétrons la nuit noire. Entrons dans notre obscurité. Nous entrons en poésie. Je commencerai par être un verbe sans limite, un langage où rien ne serait dit mais tout pressenti, dans le monde visible et nulle part ailleurs. Une élévation dans l'affection et le bruit neuf, un miracle inouï sous le soleil de la conscience. Je commencerai par être en devenant ce que je suis. Un dispositif d'émerveillement, un voyage au bout du possible vers ce qui m'apprend à mourir. La raison la plus silencieuse en moi-même, le loup chaviré d'une langue universelle. Je commencerai par être la voix d'une résonance. Un souffle d'année-lumière contre le vertige de la tentation du malheur. Une anthologie des bouleversements. Coule dans les veines, une tendresse démesurée,
je commencerai par être au milieu de la poussière. Un sourire blessé, une fêlure centrale, un tressaillement, la part donnée offerte au vide, une salve dans l'imprévisible, je commencerai par être avec la peau des dents. Je commencerai par être le refus de rêver pareil, le refus du bureaucrate intérieur, une exaltation sereine, un visage qui se transforme en tigre à chaque émotion, un visage sans visage qui accueille tous les visages, un tremblement de ciel. Je commencerai par être jusqu'au paroxysme. 1000 kilomètres de battements de cœur à la seconde, ici haut contre tous les robots couleur chair, un saut dans la vie, un saut dans le vide, un saut de lumière noire. Je commencerai par être une pulpe d'aimantation, un soir d'anéantissement, une science de l'excès, l'empreinte de la mort dans la vie, la parfaite insoumission. Je commencerai par être à bout portant, celui qui chaque jour découvre l'infini première fois, la parure du chaos, l'éclosion accélérée d'une fleur de songe, celui qui ne veut plus traduire la vie en cendres mortes. Je commencerai par être incomparable, au diapason d'un vent bleu, une danse exacerbée des atomes, le feu insoupçonné de ma propre consommation. Je commencerai par être jusqu'au bout du monde. Un maquisard de l'esprit, un étoilement de précipice pour saluer sans fin les grands isolés, un accomplisseur secret préférant le coup de sang au coup de dé, un infini départ. Je commencerai par être repassionné.
Je l'ai dit, je funambule. Je ne suis presque plus en équilibre. La vie est un tel maelstrom. On avance en rêve. On manque parfois de peu le présent. On manque parfois de peu qui nous sommes. Et oui, il faudrait commencer par être, en devenant ce que je suis. Mais c'est tellement dur. Alors il y a la musique, la poésie. Là où nous n'avons pas les mots, il y a cette autre voix pour dire qu'il faut avancer dans sa propre obscurité pour y voir clair. La nuit. La nuit ouvre ses yeux en nous. Rien ne retient plus le regard. On fait corps avec le cœur. L'onde est porteuse. Juste à l'angle du temps, la survie peut être célébrée. On puise, mais avec une telle précision. Si nulle évidence qu'elle troue les pourquoi. Au fond du charnier, une étoile ivre, des empreintes imprimées par le cœur, quelques arcs-en-ciel terrassés. On laisse le bleu creuser son ombre. Une seule goutte de feu suffit, ébloui, ébloui, ébloui obstinément. Le premier mot du ciel, dis-moi ce que je porte donc. Le ciel marche en moi. Le ciel entier de tes yeux, ébloui, ébloui.
disparaît, tout disparaît, tout disparaît, tout disparaît. Tout disparaît. Si on s'autorise à dire ça, c'est parce qu'on croit aux apparitions. Parce que je crois que parfois c'est quand tout disparaît qu'on commence enfin à voir. Dans le souffle du présent, parfois, tout est poignée de sable qui échappe à ce que nous voudrions être. Comment habiter le réel? Moi, je suis très bien ici, je vous l'ai dit, mais je suis une très piètre habitante du réel. C'est vrai. Je vis dans le cinéma. Et la vie, c'est quoi? Est-ce que c'est la pluie d'été dans des jardins florentins? Est-ce que c'est un matin sur la Méditerranée qui scintille? Est-ce que c'est juste l'odeur du café préparé par des mains aimées le matin? Est-ce qu'il faut que tout disparaisse pour qu'on puisse enfin commencer à voir ce qui brille et comprendre du plus petit détail au plus grand sentiment toute l'amplitude de la vie, toute l'amplitude de l'amour? Je ne sais d'où je viens. Je ne sais où je vais. J'avance au beau milieu de la vie de la mort, comme un danseur de vide cherchant le sang des choses. J'écris contre le bruit de la douleur du monde. J'avance au beau milieu de la vie de la mort. Je ne sais où j'ai vu cette pluie d'insomnie. J'écris contre le bruit de la douleur du monde. Encore un souffle d'or dans la course au soleil. Je ne sais où j'ai vu cette pluie d'insomnie. Je mets ma vie en jeu, je mets ma nuit en feu. Encore un souffle d'or dans la course au soleil. Un grand vent étoilé qui secoue les vertèbres. Je mets ma vie en jeu, je mets ma nuit en feu. Réclamant sans répit ce qui laisse sans voix. Un grand vent étoilé qui secoue les vertèbres. Je le reconnais bien. C'est l'infini parlant.
Je ne sais d'où je viens. Je ne sais où je vais. J'avance au beau milieu de la vie, de la mort, comme un danseur du vide, cherchant le sang des choses. J'écris contre le bruit de la douleur du monde. J'avance au beau milieu de la vie, de la mort. Je ne sais où j'ai vu cette pluie d'insomnie. J'écris contre le bruit de la douleur du monde. Encore un souffle d'eau dans la course au soleil. Je ne sais où j'ai vu cette pluie d'insomnie. Je mets ma vie en jeu. Je mets ma nuit en feu. Encore un souffle d'eau dans la course au soleil. Un grand vent étoilé qui secoue les vertèbres. Je mets ma vie en jeu. Je mets ma nuit en feu, réclamant sans répit ceux qui laissent sans voix. Un grand vent étoilé qui secoue les vertèbres. Je le reconnais bien, c'est l'infini parlant. C'est l'infini parlant. C'est l'infini parlant. J'avance au beau milieu de la vie, de la mort. La vie, c'est le grand jeu. C'est le grand cinéma. Et avec le cinéma, on pense bien sûr toujours et plus que jamais à Jean-Luc Godard. Grand maître des questions si simples, des questions infinies. Dans Alphaville, Anna pose une question essentielle. Elle demande: alors l'amour, c'est quoi? Ta voix, tes yeux, tes mains, tes lèvres, le silence, nos paroles, la lumière qui s'en va, la lumière qui revient, un seul sourire pour nous deux,
Pas besoin de savoir. J'ai vu la nuit créer le jour sans que nous changions d'apparence, en silence. Ta bouche m'a promis d'être heureuse. De loin en loin, dit la haine. De proche en proche, dit l'amour. Le cœur n'est qu'une seule bouche. Toutes les choses au hasard, tous les maudits sans y penser, les sentiments à la dérive, les hommes tournent dans la ville, le regard, la parole et le fait que je t'aime, tout est en mouvement. Il suffit d'avancer pour vivre, d'aller droit devant soi, vers tout ce que l'on aime. J'allais vers toi. J'allais sans fin vers la lumière. Si tu souris, c'est pour mieux m'envahir. Les rayons de tes bras entr'ouvraient le brouillard. Ton souffle tremble à des fins de magie. Premier souffle. Second souffle. Ton souffle me dit la terre est en amour. Ton souffle danse de révélation en révélation. Dans le cœur du cœur noir, j'ouvre les yeux, j'ouvre les yeux. Dans le cœur du cœur noir, j'écoute de toutes mes forces. Toujours sur terre déjà, dans le
je garde toujours dans mon cœur de la musique, des mots, des regards, des fragments comme des talismans. Des talismans qui aident à vivre et qui nous parlent de cet autre monde. Le monde où on est bien. Le monde où l'amour est à réinventer, comme le disait Rimbaud. Le monde où l'amour ne meurt pas. Le monde où l'on dit qu'il faut croire au retour de l'espoir. Et ça, c'est ma mère qui me l'a dit. Parce que qu'est-ce qu'un monde sans miracle? C'est la vie en cendres mortes. Alors, le poète nous dit, ayons le courage de la lumière, le courage de l'amour, ayons le courage de la beauté, simple et miraculeuse. Croyons à la vie, à la mort, à la grande amour donné ou traversé. Credo. Je crois. Je crois à la vie, à la mort, à la grande amour, donné ou traversé. Je crois à la vraie gravité, à la tendresse impitoyable. Je crois au cœur de la nuit, au cœur de la pluie. Je crois qu'il faut mourir puis vivre, mourir avant de mourir pour ne plus aimer mourir. Je crois à l'entrée en résonance, à l'entrée en évidence, à la toute transparence. Je crois ne rien pouvoir haïr de ce que j'ai fait. Je crois au regard renversé. Je crois que chacun peut sortir vivant d'ici. Je crois au rassemblé, à l'ouvert, au lever, au tremblé, au centième de soupir. Je crois que tout mot juste vient de l'intérieur du ciel et que ce ciel brille au plus profond de nous. Je crois à la ferveur fluide. Je crois qu'il faut anéantir pour magnifier. Je crois qu'il faut avancer dans sa propre obscurité pour y voir clair. Que le frémissement ne peut jamais surgir là où sont la honte, la haine, la peur. Je crois à l'opacité solitaire, au pur instant de la nuit noire, pour rencontrer sa vraie blessure, pour écouter sa vraie morsure. Je crois à ces chemins où le corps avance dans l'esprit, où l'on surprend le bruit de fond des univers, par ces yeux que la nuit a pleuré en nous, par ces yeux que la vie a lavé en nous. Je crois qu'on peut boire le silence de Dieu. Je crois qu'il faut habiter la lumière par un long questionnement sans réponse. Je crois aux cassures de fièvre, aux sursauts de nuit, aux césures de nerfs. Je crois qu'il faut prendre appui sur le vent, s'agenouiller en mer et se vouer à l'infini. Je crois qu'il faut penser comme chute une météorite, comme pleure une étoile mère. Je crois qu'il faut saisir l'intime conscience de son désastre pour commencer à vraiment sourire, pour s'aventurer au plus bleu du bleu, au plus bleu du bleu.
Tu dis, nos arbres sont blessés, tu avances au contrefort du cœur, la pluie chante, tu dis, en remontant la nuit. Nous ne rêvons plus. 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 J'ai été larme dans les yeux de Marilyn. Eau vive, étoile filante, infrarouge, ultraviolet, caresse au bord de l'abîme. J'ai été syncope des grands fonds, irruption, éruption. J'ai été je vous aime, j'ai été sur la terre comme au ciel. J'ai été sidérant, sidéral, neige dans un téléviseur, poème de survie. J'ai été jusqu'à la fin du monde, passionnément, vertige dans chaque fibre de mon corps, enfant dans les yeux des étoiles, j'ai été un grand vent qui s'appelait lumière. J'ai été jongleur de galaxies, funambule dans le temps suspendu. J'ai été tout au fond du désespoir, ultime voyageur par les rues du monde. J'ai été le velours de la nuit sans limite. J'ai été tout ce que j'aime, mangeur d'avalanches, jeu de cartes éparpillé dans la tempête. J'ai été entre deux soleils, vif comme un jeune fauve, au-delà de l'amertume,
battement de paupières dans l'infini. J'ai été insomnie perpétuelle, cantate de Bach pour mieux parler à Dieu. J'ai été le vent des voyelles, l'ami de la splendeur, ce que nul ne dévoilera jamais. J'ai été toutes les villes que j'ai parcourues. J'ai été à merveille et plus encore. Cœur battant parmi les météores, toupie d'absolu, clé de 1000 alphabets, allumeur de constellations. J'ai été l'enfance des cyclones, j'ai été inapprivoisé, j'ai été roi des frissons, j'ai été tout ce que les loups ont rêvé. Explorer le visage de la nuit, cueillir des lèvres dans la forêt. J'ai été brûlé, brûlant, j'ai été quand la guerre éclata. Collectionneur d'éclipses, j'ai été où les arbres savent écrire. J'ai été toute une journée sans toi, avec toi pour toujours. J'ai été ritournelle, étincelle, sans cesse et sans fin pour que la terre tourne plus vite. J'ai été habitant de vieilles cartes postales. J'ai été un mot amoureux parmi les lettres, du premier au dernier souffle. Buisson, miel, vertige, silence, gravier, hermine, jour, bois, sommeil, désert, blessure, fatigue, horizon, splendeur, estuaire, fièvre, rosée, alphabet. J'ai été clé de sol, clé des chants, clé des songes, toutes les clés pour me faire la belle. J'ai été au beau milieu de l'insaisissable, perdu corps et biens, perdu pour m'être aventuré trop loin. J'ai été balle perdue, peine perdue, à perte de vue. Je me perds sur une autre planète, plus une minute à perdre. J'ai été claquement de doigts et toutes les portes s'ouvrent. La vie n'est plus une vallée de larmes, mais une profondeur bleue, une vallée de l'étonnement. J'ai été, pour voir ce qu'il y a derrière tout, saut de l'ange sans filet. J'ai traversé les âges, traversé les mémoires, petit-fils d'Icare, petit-fils d'Orphée. J'ai été pour dire toutes les merveilles. Tout ce que j'ai été, tout ce que je commencerai par être, nos passés, nos futurs. Si l'on pouvait se souvenir de tout, de tous, et jusqu'à la fin ne garder que la beauté, toute la beauté et la lumière. Souviens-toi, je dis ton nom de pluie. Souviens-toi, je dis ton nom de ciel. Souviens-toi, j'entends ta solitude. Souviens-toi, j'entends trembler le ciel. Souviens-toi, la nuit t'a envahi.
Qu'ai-je entendu? Qu'ai-je rencontré? Seulement la lumière. Seulement la lumière. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Deux mots pour vous dire encore un très très grand merci pour votre écoute. J'aimerais aussi vous partager que je lis Zenobia nue depuis presque 20 ans. Et c'est une rencontre miraculeuse. Comme quoi, vous voyez, j'ai pas menti, il faut vraiment croire au miracle. Je le remercie immensément de me faire cette confiance et j'aimerais encore une fois qu'on applaudisse encore le poète. Merci Zeno. J'aimerais aussi vous dire, c'était un moment très particulier et on a parlé des voix amies, des territoires amis, des endroits où on est bien. Et tout ça ne va pas forcément nous rajeunir, mais le tout premier groupe que j'avais, pour certains ici qui, je crois, l'avaient entendu, qui s'appelait 21 Love Hotel, c'est il y a plus de 18 ans. Et le tout premier concert était avec Emilien. Et c'est une énorme joie de continuer la musique et la vie avec ces relations. Un grand merci à Émilien Potier. Un mot aussi pour vous dire que bien sûr, pour ceux qui le savent et ceux qui ne le savent pas, derrière à peu près tout ce que je fais, ce que je suis depuis très longtemps, il y a une personne, on a parlé de l'âme tout à l'heure. Je vous remercie d'applaudir Valentin Mussou. Et de tout mon cœur, je remercie Lénie au son qui m'accompagne. Je l'ai rencontré ici, c'est un lieu de la Providence. Maintenant, je ne le lâche plus, il m'accompagne absolument partout. Un immense merci à Lénie Spira au son. Et à quelqu'un qui a fait un travail incroyable, parce qu'on ne va pas vous raconter que quelqu'un est tombé en panne sur la route de la Normandie, est arrivé avec presque 4 heures de retard et a laissé 1 heure de réglage pour les lumières à Patrick qui s'en est sorti avec un brio absolument... Bon, j'en doutais pas, mais enfin, je tiens à le saluer, à te remercier aussi. Patrick, dont je ne connais pas le nom de famille, mais Patrick, à la lumière. Merci. Et promis, après, je m'en vais arrêter tout ce blabla, mais un très très grand merci à Olivier, à la Maison de la Poésie, de nous accueillir et de m'accueillir dans ce compagnonnage d'une bienveillance inouïe. Je le remercie, lui et tous les fidèles adhérents et le public de la Maison de la Poésie. Je me sens très bien ici. Je vous remercie du fond du cœur. Merci. Et la toute dernière chose, et après je vous assure que c'est fini, parce qu'en plus le restaurant et le café viennent de réouvrir, donc il faut en profiter. Dehors, vous trouverez plusieurs choses. Vous trouverez bien entendu quelques ouvrages que si vous n'avez pas, je vous recommande du fond du cœur, notamment le Pierrot solaire de Zenobia nue. Bien entendu, vous pourrez le trouver à la sortie. Et vous trouverez aussi des petites cartes avec une photo énigmatique. Au dos, il y a un QR code. Maintenant, tout le monde sait ce que c'est. Si vous le flashez, nous pourrions rester en contact. Et je pourrais avoir le grand plaisir de vous inviter, par exemple, le 7 décembre prochain,
ici même pour la 3e séance des poétesses. On parlera des poétesses, mais des artistes femmes en général, et notamment de Frida Kahlo, qui nous dit « Le jour va bientôt se lever ». Donc on reste dans la lumière, seulement la lumière. Merci beaucoup.